Anai tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi tui Luka pô mơyang. Črăn 3, glông 15 truh pơ 16, tŏ tui glông 21 truh pơ 22. Ƀing ană plơi pla dŏ čang rơmang hăng abih bang tơña amăng lăm gơñu pô boh tơhnal kơ Yôhan: Ñu pô Kristô thơ? Hơnŭn Yôhan laĭ glaĭ kơ abih mơnuih: Gah kâo, kâo pơñŭ gih hăng ia, samơ̆ truh pô kơdrưh hloh kơ kâo, kâo ƀu gôp ôh yah hrĕ klĭt juă ñu. Ñu amra pơñŭ gih amăng Jua Adai hăng apui. Hăng jing laih abih bang ană plơi pla tŭ pơñŭ, Yêsu Khua tŭ pơñŭ mơ̆n. Hăng lơ̆m ñu glăk iâu laĭ, rơngit pŏk yơh, hăng Jua Adai amăng rup drơi jăn kar kơtrâo trŭn ƀơi Yêsu Khua. Laih anŭn hmâo hiăp laĭ mơ̆ng kơglông: Ih ană kâo ƀu eng, amăng ih khăp lăp pran kâo yơh.